nungai sa ding e taw na ni. Tina kum nang rui laatowmei nungaimei point tei mei tun hei ai laatow e nungai samei de tina share lou an de. Taw nang sa patmei tu hei point kum sa du. Na hei laatow e hei nungai. Sei tuang pari khou ni. Meic Ravguangc khou huayneymei ganv khou meic khang aramh mak nga ni. Meic kathuic khang huayney o twmei tei. Tei aniu ni kum khang ding e twmei tei laatow e. Meic guayna khang, meic kakhat ni huayney o samei point ta ni. Seitaan rui na huayney. Seitaan rui na huayney thau ni thena dinglou thena ni. Kumna khwang the nui rim rim neihla hak ding o. Next Sunday ni gang dap ning e ni. Thungc ku the da, kum share lou da ro. Gay the, nang zanc thu tu kau bo. Onesmus Kamei. Gang da ro da. Sister, nang thow ramhmei cho, nang zanc? Ai Noney mei, azanc rui Victoria. Nang ravkai hei kum thow rui, nang ta ravkai mi tuang ravkai kang kum thow rui introduce lou. Mercy. Okay, thank you, Mercy. Kumna sei tuang message khou nang nai na share lou nuhmei nai ta. Sambat salou pan the. Aniu hei huayneymei ganv khou aniu khang na ning mak khang tiki meic guayna khang ningna kalum khang. Sam ni. Kummei thu next time aniu ravkai gang dat bi ganv khou ni Mercy rui na sister ta introduce lou kum sister ni meic baihmei guay ta introduce na ravkai guang dat khang nang ni kariatlou, talou nuh pun da. Au, au, nuh. Thank you, thank you. Thank you, thank you.